Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Иван Алексеевич! Эйигин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн, 90 сааскын туолар долгутуулаах кэмҥинэн Уус Алдан улууһун үөрэҕин управлениетын, улуус бары үөрэҕин үлэһиттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Бары билэрбит курдук Иван Алексеевич оччолорго 1963 сыллаахха биһиги үөрэхпит отделын ыҥырыытынан кэлэн химия, биология курдук уустук предметка үлэтин саҕалаабыта. Иван Алексеевич бу үөрэнэр да сылларыгар, институтка да үөрэнэр сылларыгар үөрэҕин кытта үлэни тэҥҥэ тутан, олох эдэр сааһыттан үлэһит буолбута. Ол курдук институкка үлэлии дьаҥинэн медсестралар курстарыгар кытта биология предметин, ол быһыгар легкая атлетика тренердаан, бэйэҥ сэмэй кылааккын оччотооҕу сыллартан киллэрэн барбытын. Ыччаттары иитиигэ-үөрэтиигэ, кырдьык, учуутал бары өттүнэн дэгиттэр сайдыылаах буоллаҕына, кини убаастабылы ылан, үөрэнээччилэрин кытта, үөрэппит оҕолорун кытта үйэтин тухары сибээстэһэр кыахха киирэр. Ол курдук, үөрэппит оҕолорун эйиин билигин ахталлар, саныыллар, бу предмет эрэ, предметчик эрэ быһыытынан буолбакка, ону таһынан бу спорка бэлэмнээн, тэҥҥэ кинилэри кытта көх-нэм буолан, оҕолору иитиигэ-үөрэтиигэ эмиэ кылааккын киллэрэн, ону таһынан бу биолог буоларын быһыытынан пришкольнай учаастагы тэрийэн, онно тэҥҥэ үлэлэһэн, производственнай биригээдэлэр оччолорго дойдуга даҕаны бэйэбит республикабытыгар, оройуоҥҥа эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар этэ. Манна бүтүн Россиятааҕы тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылан, биһиги улууспут оҕолорун үлэлэрин эмиэ ааттаппытын. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһи баҕарыахпыт этэ эйиэхэ доруобуйаны, бу курдук үөрэнээччилэрин ытыктабылларын, бииргэ үлэлээбит коллегаларын эйэҕэс сыһыаннарыгар олорон өссө да уһуннук, дьоллоохтук, сүбэ-ама буола сылдьаргар баҕарабыт. Убаастабыллаах Иван Алексеевиһы тоҕуон сааһын туолбутунан, үөрэх үлэһиттэн идэлээх союһун улуустаах комитетын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Иван Алексеевич Мүрү орто оскуолатыгар биология, химия учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Биһиги улууспутугар бу бэйэтин опытын тарҕаппыт, бэйэтин бу биһиги үөрэхпит сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрбит биир убаастыыр кырдьаҕас ветераммыт буолар. Юннатская станция үлэтин саҕалыырыгар эмиэ акылаатын уурсубут биир киһибитинэн кини буолар. Онон Иван Алексеевич эйиэхэ туйгун доруобуйаны баҕаран туран, өссө даҕаны биһигини күүстээх санааҕынан, бэйэҥ опуккунан, куртун сүбэ-ама буолан сүбэлии-амалыы сылдьаргар баҕарабыт. Эн бу тоҕуон сааска тиийбиккинэн биһиги үөрэх үлэһиттэрэ, бииргэ үлэлээбит коллегаларын, үөрэппит оҕолорун киэн туттабыт, үөрэбит, долгуйабыт. Эн бу бэйэн үлэн таһынан эмиэ биир сөбүлүүр идэлээххин ол курдук булдунан күскэ үлүһүйэн дьарыктанаҕын, байанайдаах булчуккун, ону эмиэ билэбит. Эйиэхэ көтөр-сүүрэр барыта бэйэтэ илиигэр кэлэн биэрэр, ону бу табаарыстарын да кэпсииллэр, ону истэбит. Онон дьэ салгыы өссө даҕаны барыбытын үөрдэ, дьоллоохтук оҕолоргун кытта, сиэттэргин кытта кинилэр үөрүүлэрин үллэстэ доруобайдык олороргор баҕарабыт. Убастабыллаах Иван Алексеевич, эйигин биһиги Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын коллективын аатыттан 90 сааскын туолбут күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Иван Алексеевич биһи оскуолабытыгар үрдүк таһаарыылаахтык эн үлэлиир сылларгар биология, химия учууталынан үлэлиир кэмҥэр пришкольнай учаастак тэриллиитигэр, ону таһынан бэйэбит оҕолорбут олимпиадаларга ситиһиилэригэр эн үгүс сыраҕын биэрбитин. Ону таһынан спорт сүүрүү курдук ыарахан көрүҥҥэ эмиэ бэйэн дьарыктаах буолаҥҥын элбэх ситиһиилээххин спортка Онон эмиэ биһи киэн туттабыт. Уонна бэйэм манна кэлэҥҥин иккис дойду оҥостон Бороҕоҥҥо, Мүрү алааска үлэлээбитин, онтугайгынан эмиэ элбэх үгүс үлэни-хамнаһы ыыппытын, булчут быһыытынан эмиэ эйигин биһиги билэбит. Элбэх үгүс мүччүргэннээх сырыылардаах, элбэх үгүс бултаах-алтаах, байанайдаах булчут буоларгынан эмиэ биһи киэн туттабыт. Иван Алексеевич бэйэн бу оскуолаҕа үлэлиир сылларгар воспитательнай завуһунан үлэлээбитин иитии манна эмиэ элбэх оҕолору ситиһиигэ тиэрдибитин бу үлэлээбит сылларгар Ия Петровналыын биир бириэмэҕэ күүскэ үлэлээбиккит Иван Николаевич Данилов дириэктэрдээн олорор кэмигэр онон биһиги эйигин бүгүҥҥү өрөгөйдөөх 90 сааскын туолар үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Доруобай чөл сырыт, ыалдьыма. Эҕэрдэ буоллун 90 сааскынан. Биолог учуутал быһыытынан сыаналыыбыт дириҥ билиигин, куруутун олоххо дириҥ позицияҕын уонна коллегаларгар сүбэҥ-амаҥ амаҕын өйдүүбүт, махтанабыт, киэн туттабыт. Биһиги эрэнэбит, олоххо тардыһыыгынан, чөл олоҕу өрө тутаргынан өссө да бар дьоҥҥун үөрдэн уһун олоҕу олоруо диэн эрэнэбит. Бииргэ үлэлээбит ветеран учууталбыт Иван Алексеевич эйигин 90 сааскын туолар үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник үлэлээбит оскуолаҥ коллектива, өр сылларга бииргэ үлэлээбит коллегаларын, бэтэрээн учууталлар итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Үрдүк үөрэхтээх биолог учуутал кэлэн биһи оскуолабытыгар үөрэҕи өрө туппута диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Эн үлэлиир кэмҥэр лабораторнай хос, биология кабинета, пришкольнай учаастак таһаарыылаахтык үлэлээбитин билигин даҕаны учууталлар бэлиэтииллэр уонна ахталлар. Убаастабыллаах Уйбаан Алексеевич, эн биһиги коллективпит биир саамай аҕа табаарыспыт, коллегабыт. Бүгүн 90 сааскын томточчу туолбуккунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Эн бу аҕыйах сыллааҕыта Бүлүү түгэҕинэн эргийэн, хааман-сиимэн, бултаан-алтаан кэлэргин сөҕө көрөр этим. Ол аата эн айылҕаттан бөҕө оҥоһуулаах, чэгиэн эттээх, сиэннээх киһи буолаҥҥын инник сылдьар эбиккин. Онон бу быстах-остох ааһан иһэр ыарыыларга билиммэккээн, бэриммэккэҕин, сотору түһэрэҥҥин, 100 сааскын ааһа туолан олороргор мин ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Убаастабыллаах Иван Алексеевич, ытык сааскытын туолбут үтүө мааны күммүтүнэн биһиги улууспут кырдьаҕас оскуолатын, Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын естественнай предметтэрин үөрэтэр методическай холбоһук учууталларын аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Биһиги оскуолабытыгар эһиги өр сылларга оҕолору үөрэтиигэ уонна иитиигэ, айылҕаны таптыырга, харыстыырга үөрэппит, ииппит улахан кылааккытын биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт. Кэлиҥҥи да сылларга сынньалаҥҥа да баран баран, оскуолаҕытын кытта сибээскитин быспакка, ыкса сибээстээхтик олорон кэллигит. Эһиги үлэлээбит үлэҕит биһиги оскуолабыт музейыгар хараллан, оҕолор сүрэхтэригэр умнуллубат өйдөбүл буолан сытар. Эһиги ыраах Бүлүү сириттэн бу Мүрү эбэни дойду оҥостон, олорон, үлэлээн кэлбит улахан олоххут биһиэхэ барыбытыгар уонна оҕолорго холобур буолар. Баҕарыахпыт этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, өссө даҕаны чиргил тиит курдук айылҕаҕытын кытта алтыһан, бултаан-алтаан өр сылларга биһиги кэккэбитигэр үөрэ-көтө олороргутугар. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, уһун сылларга өссө даҕаны олоруҥ. Тумана сирийэр үрдүнэн, Аллаты айана угуйан, Горайда дыганда сапсарлар, Уһаны долгуна көйүрэн, Ылладын, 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 Саас этиҥҥин Сирийэ таллана иһиллир, Илэйэ досорго үҥөтөн, Ылладын, саллаат, ылладын. күндүтүн. Ылладым, салладым, ладым, саас этиҥин. Сирийэ далбара иһилгин, Күннэйэ долсорго үрэтин. Ылладым, салладым, ладым, сахалыы. Туманас үрдүнэн саллады айана угуйан. Нурайдады сасырда, Духаны долгута келирян. Ылладым, салладым, ладым, саас этиҥин илин. Сирийэ далбара иһиллин, Күннэйэ долсорго үрэтин. Ылладым, салладым, ладым, сахалыы. Ылладым, салладым, ладым,